le Pathien thu tak ngaithla inla, tawitea ngaithla inla, hang pawlpui ngai hang ti chu, inngaithlawmna ti thupui hmangin Pathien thu tak tawite hang hril ei ta. Philippi bung 2 chang 3-a inthoka chang 5-na sung a ni a. Philippi bung 2-na chang 3-a inthok chang 5-na. Chun chang dang dang khawm hang tiem suk kher lona ṭul ang hang hril sa bawk ei ta. Hmasa takin hang tiem lang hmasa ei ta, Philippi bung 2 chang 3-a inthok chang 5-na. Mani ṭanghma sir tak le inngailu taka iengkhawm thaw loin, tukhawmin inngaitlawm takin mani nekin midang ṭha lema ngai raw se. Mani hmakhuo chau ngai loin midang ṭhatna ding khawm zawng ro. Krista Isu lungril ang put ro. Hi lai chang 5-na thu hi Bible support deuha kha en chun, hi lungril Krista Isua khawm um bawk kha nangnia um raw se, tiin a hril ve thung a. Hmun khat tho a ni a. Krista lungril. Hi lungril Krista Isua khawm um bawk kha nangnia um raw se, ti kha. A hnuoi tieng kha hang tiem pei chun Krista lungril chu iem a na ti kha a hung hrilfiena ei hang hmu thei a. Pathien thu tak ei hung tiem, Pathienin nasa takin mal mi sawm pek sien la. Hi lai thu, hi lai thupui ei hung thlangna san tak chu inngaithlawmna hi Kristien culture nuna hin, ringtu nuna hin a poimaw em em ka hriet a. Tulai ei ringtu nun ei hang en a, kohran rama khawm ni raw se, annawleh insunga khawm, society-a khawm ni raw se, inngaithlawmna hi a bo deu deu am a ni ti thei dingin a um a, mani thu ditna, mani thu ni ngei raw se tina lungril hi a tam em em a ni chu. Chuleiin chun hi lai inngaithlawmna hi Krista lungril hi ei nei a um tak tak ta naw am a ni aw ti thei dingin a um a. Inngaithlawmna hi a poimaw em em a. Chu chu a poimawna chu hrein vawizan hin thupuia ei hung nei ding a ni a, ei thei ang tawk tawkin hung hril tum ei ta. A hmasana thupuia ei hung lut hmain hi lai chang 1-a inthoka chang 11-na lai chen hi ei hang en chun, tirko Paula hin iem a na a hril tum, hi Philippi kohranhai kuoma hin iem a na a zuk thupui tak, ieng leia hieng hi a hung hril suok am a na ei ti chun, hi lai tirko Paula hin a hung hril tum tak chu Philippi kohran lai khan inthuruol nawna tam tak a suok a, inthuruol nawna, annawleh mani ṭha intina, mani chapona leia kohrana khawm inṭhena, khanghai lei khan Philippi kohranhai chu infuina thu a zuk pek a. Inthuruol tak le inngaitlawm takin um ro, tiin a zuk hrilna a nih a. Mani nekin midang ṭha lem ngai inla, Krista lungril inngaitlawmna put zing ro a zuk ti a nih. Chun hrilsietna le demsietna kar khawm ni sienla, Krista lungril inngaitlawmna, maw, Krista khawm a tuor lai khawm ni sienla inngaitlawm takin a tuor tlawk tlawk thei ang khan inngaitlawm takin um ro, tia a zuk infuina a ni bawk a. Mani inngaisang um naw inla, chapo lungril nei naw inla, mani nekin midang hmakhuo, midang ṭhatna ding zawng lem ro, a zuk ti, a zuk hrilna a nih. Le hi lai ei thupuia ei hang en chun inngaitlawmna ti hi a pawimawna tam tak a um a, ringtu kal chuan hin. A hmasa taka a pawimawna ei hang hril nuom chu, chang 5-na khan chieng takin Krista Isu lungril ang put ro a ti a, a hnuoia ei hang en pei chun, iem a na Krista lungril chu inngaitlawm takin beramte a hmul vawtu hmaa to zing angin, vuoka um lai khawm, annawleh hrilsieta um lai khawm, a ni nawna pui puia intuma um lai khawm, a bau ka nawh, tiin a mi hril pek a. Chu chu ringtuhai Krista lungril ang put dinga Pathienin, Krista hnung zui ding ei ni leiin, Krista hnung ei zui ding a ni chun chu a poimaw hmasa tak chu iem a na ei ti chun Krista lungril. A lungril ang ei put naw chun chu Krista hnung zui an tak em em a nih. Maw, mihriem rama khawm ni sienla, mi hnung ei zui ding a ni chun chu, ei nuom zawng dam an ang ṭul a, ei thaw nuom zawng, ei fe nuomna an ang ṭul a ni chu. Chuleiin chun Krista lungril inngaitlawmna ei nia um phawt a ngai a nih. Krista sin ei thawna ding chun, Pathien sin ei thaw ding chun ama lungril inngaitlawmna ei nia um phawt a ngai a nih ti chu a hmasa taka ei hung hril nuom ni sienla. Le a point danga chun inngaitlawmna chun dawnna innem ṭawngbau ṭha a hring suok. Thuvarhai bung 15 chang 1-na khan ei en chun dawnna innem chun lungsenna a hnawt mang a, ṭawng inrawn ruok chun lungsenna a chawk tho a ti a. Chu chu dawnna innem, mi lungsen taka an mi hung ti thawr thawr a, ei thiem nawna um ṭha lo khawm ni sienla, ei thiem naw awr ei hriet khawm ni sienla, mi'n an mi hung sel chang khawm, an mi hung hmusit khawm ni sienla, chuong ang innem taka ei dawn theina ding chun Krista lungril inngaitlawmna ei nia a um ṭul a nih. Chun inngaitlawmna a poimaw nawkna chu iem a na ei ti chun in unau ṭhatna a hring suok. Maw, in unau ṭhatna. Unau le unau kar khawm, maw, pienpui ngei ngei kar khawm inngaitlawmna, mani ṭha intina um tlat sung chu inngaitlawmna um naw chun chu, mani neka midang ṭha lema ei va ngai. Maw, mani ṭha lema inngaina um tlat sung chu unau ngei ngei khawm inrem an tak a nih. Chu chu inlaichinna, in unauna ṭhat theina ding chun inngaitlawmna, maw, rawngbawlpui le rawngbawlpui kara ei rawngbawl hmun khatna ding chun inngaitlawmna, a ra suok in unau ṭhat a poimaw a nih. Upa le upa ei inlaichinna ṭhat a poimaw ei ṭhangkawp ding chun. Isu Kristan insung le insung indo chawng ngir suok thei ti ang khan, ei indo zing a ni chun, upa le upa indo zing a, ṭhuoitu le ṭhuoitu ei indo zing a ni chun chu, inṭhanglimna, ei kohran inṭhanglimna um thei naw ding a nih. Chuleiin chun rawngbawlpuihai le kara inlaichinna ṭha um theina ding chun inngaitlawmna hi a poimaw em em a nih. Insunga khawm ni raw se, nupa kara pasalin ka ṭha a nih a ti tlat chun chu, a thiem a nih, a thiem nawna um ṭhak lo a nih ti kha a ngai tlat a ni chun chu inremna an tak a nih. Chuong char chun naute kara khawm ni raw se. Chuleiin chun inngaitlawmna hi bu a khuol lien a, a poimaw em em a ringtu nuna hin. A san chu iem ei ti chun Krista lungril a ni tlat leiin, Krista lungril ang put mi ei ni thei ding chun inngaitlawmna ei nei ngai a nih. Isu Krista chawimawia a um theina ding chun ei nia Isu Krista eini a chawimawia um theina ding khawmin inngaitlawmna a poimaw em em a nih. Chu chu point dang ei hmu nawk ni sien la. Isu Krista sinthaw dinga, a sinthaw hmabak sunzawm dinga a mi ko ei ni leiin, chu chu a sin ei thawna ding chun eini a khan ama, Isu Krista kha eini a khan chawimawia a um naw chun, a naw eini a khan a hung cheng naw chun, eini a khan Thlarau Thienghlimin a hung ṭhangpui naw chun chu, eini a khan Isu Krista chawimawia um thei naw ding a nih a. Chuleiin chun eini a Isu Krista chawimawia um theina ding chun inngaitlawmna nun, mani zero nun, mani tieng insi hnuoi, mani tieng ei tlak tak rawh pha pha hi Krista ropuina hung lang thei ka nih. Chu chu eini a, ei hrat nawna Krista a hung hrat a, ei hrat nawna, ei fel nawna Krista chawimawia hung lang thei ding chun inngaitlawmna nun poimaw em em bawk a nih. Mi le inrema ei um theina dingin. Maw, inngaitlawmna chu ieng leia ṭul am a na, ieng leia Kristien nuna ṭul am a na? Mi le inrem taka ei um theina dingin. Point khatna, point hnina khan ei hung hril tak a. Mi le inrem taka ei um theina ding chun mani neka midang ṭha tina. Mani ṭang hmasil tak le ngaihlu taka i khawm tho loin tu khawmin inngaitlawm takin mani nekin midang ṭha lem ngai raw se, ti ang khan. Ei Pathien thuin a mi ti ang, chuleiin chun mi le inrem taka um theina ding chun kei ka ṭha, kei ka fel, kei ka thiem ti tlat nun kha ei pei thlak a ngai. Chu chu inngaitlawmna nun. Chu chu ei pei thlak a ngai a, chu chu ei pei thlak naw ni chun chu mi le inremna kha, mani thiemna ei sung khat sung chun chu Krista le kar khawm, no, Krista khawm ei na chawimawia um thei naw a, mi le inremna khawm um thei naw. Chuleiin chun mi le inrem taka ei rawngbawlpuihai le inrem taka ei thaw tlang theina ding chun inngaitlawmna a poimaw a nih. Le, iengtin am a le inngaitlawmna chu nei thei ta? Iengtin am inngaitlawmna chu ei nei um thei ta? Iengtin am Krista lungril inngaitlawmna chu nei thei ta? Galati bung 5 chang 22-na khan Thlarau ra pakua a mi hril a, chu Thlarau ra pakuona a khan inngaitlawmna khawm hi kawp sa a chu. Inngaitlawmna chu pakhat a um sa ve a ni chu. Thlarau ra a ni leiin chu chu inngaitlawmna Thlarau ra chu ei nei theina ding chun Thlaraua piengtharna, Thlaraua damna, Thlaraua hringna ei nei ngai. Vawisun hin Thlaraua hringna indik tak nei ei ta, insut chieng ei tih. Thlaraua hringna indik tak nei ei la ni naw a ni chun chu, mithi chun iengtin am inngaitlawmna nun chu a nei thei ding? Aw, damna nei lo chun. Ra ei nei theina ding chun, Thlarau ra ei nei theina ding chun, Thlarau ra inngaitlawmna ei nei theina ding chun, Thlaraua piengtharna, Thlaraua damna, Thlaraua hringna thar ei nei poimaw. Chu chu inngaitlawmna ei nei theina lampui um sun a ni ti khawm ei hung hril ding, ei hung hril bawk ni sien la. Chuleiin chun Thlarau ra ei nei inngaitlawmna um theina dingin Thlaraua piengtharna, insiemtharna, ei mihriem hlui, mihriem thara thlakna, Krista nun ei nei theina ding chun piengtharna a ngai a. Krista ei a dam ṭul a nih. Kha kha piengtharna, Thlaraua damna thar ei changna inthawk khan Krista ei nia a hung hring thei chau a nih. Chu chu Krista ei nia a hung hring pha pha le Thlarau ra tinreng Thlarauva chikul kha ei nei zing thei ding chu. Chu chu ei nei zing theina ding chun ei ti ang khan Thlarauva hringna dik tak ei nei a poimaw. Krista einia a hung hring zing theina ding le einia khan Krista a dam a, a hring a, einia khan ra a hung insuo theina ding chun, einia khan Krista lungril inngaitlawmna um theina ding chun, chu chu piengtharna chu a poimaw. Vawisun hin iengzam piengthar a um ta a. Piengtharna indik tak chang lova ringtu nun ei hmang hin a mi chawk buoi hlak a. Einia hin, tia mei ti ding, Pathien thu ei hrietna khawm chapona khawp chun ei hriet a. Iengkim ei thaw taphawt, thil ṭha ei thaw deu le einia chapona hung um lem a. Chuleiin chun inngaitlawmna hung chang a ni chu. Chuleiin chun chu chu damna indik tak ni si lova, mihriem felna a, rawngbawlna ringawt chun mihriem felna a inthoka damna indik tak chang si lova, inngaitlawmna chun ra an suo thei naw a. Mihriem felna ringawt chun ei thaw ṭha ei hriet a, midang thaw ṭha ei hriet thei ta ngai naw a. Ei thaw ṭha ei hriet chun einia khan mani thiem intina, mani fel intina, ama nek chun ka fel naw, ama nek chun ka ṭha naw tina lungril kha a nei a. Chuleiin chun, mani nekin midang ṭha lem ngai raw se tina kha um thei ta naw a ni chu. Chuleiin chun vawizan hin iengtin am chu chu inngaitlawmna vawizana ei thupui hi nei thei ta, a poimaw tak chu piengtharna, Thlarauva piengtharna, Thlarauva piengna indik tak ei nei a poimaw a nih. Vawizan hin unau, ei kohrana inremna um theina ding, ei local an ṭhang lien theina ding chun ei ṭhangruol a poimaw a. Inruol taka ei ṭhang poimaw a. Mani thu bik, ei thu voi khat a lo fe naw ni khawmin, inngaitlawm taka a tam lem ṭha ti dan dan ni raw se ti theina nun kha ei nei poimaw a. Chuong a ni naw chun insel inhalna um a ta, committee khawm insuolna chau, inhalna chau a ni ding a nih. Chuleiin chun hi inngaitlawmna nun hi ei a hung ra suok theina ding le ei kohrana inremna a hung inleng theina ding le ei rawngbawlpuihai le inrem taka kal ei chawi tlang a, ei inlaichinna ṭha taka um a, chu chu ei inlaichinna ṭha taka um a inthok chun, rawngbawl hmun khat, Krista a hmun khat ei ni anga ṭhang hmun khata ei ṭhang a ni chun chu ei kohran hung ṭhang a ta, ei ringtu nun khawm hung hlim a ta. Ṭhangruol chu hratna, sap thu a ni ti ang khan. Chuleiin chun ei local khawm hung ṭhang lien deu deu a ta, eini ei mimal nun ngei khawm hung ṭhang lien pei ta, Krista lungril inngaitlawmna kha einia khan mi hung chi zawp deu deu a ta, chu chu a mi hung chi zawpna inthok chun in unau ṭhatna, in unau ṭhatna inthok chun inthuruolna, inthuruolna chun hratna mi pek a ta, a ra ṭha tak a hung suok ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin tu tu khawmin ngaituo thar ei ta, hi inngaitlawmna nun hi ringtu nuna ei nei pha pha le mihai thlarauva einia khan fa thei an ta, einia khan fa ding hung hmu an ta, Krista lungril kha, Krista lungril, mi suknat ding ngaituo ngai lo nun kha mihai einia khan an hung thei ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin Krista lungril inngaitlawmna, a thiem nawna ni ṭhak lo khawm, vuok thi duka um a, intuma, a ni nawna pui puia intuma um a, um khawm ni sien la, to ṭawka a tuor thei anga, eini khawm hrilsietna kar khawm ei tuor a, annawleh to a ṭul chang khawm ei to a, annawleh donna innem, mi donna innem a ton a ṭul chang khawm ei ton theina ding le, mi le ei kohran chanpui, ei rawngbawl chanpuihai le inrem taka ei thaw tlang a, kohran hmasawn ei ni theina dingin Pathien thutak ei hang suklang le ei hang hrilhai Pathienin mal mi sawm pek raw se.